bardzo często słyszę, że Polacy niepoprawnie mówią coś takiego jak to do mistakes. Na przykład I do a lot of mistakes. I oczywiście tutaj chcą powiedzieć, że popełniam błędy, albo może robić błędy. Nie wiem, czy tak się mówi po polsku. Ale po angielsku to nie można powiedzieć do mistakes. Raczej się mówi coś takiego jak make mistakes. I to jest błąd, który słyszę bardzo często. I wiem, że często jak moi uczniowie mówią, że I do mistakes, to potem mówią, a nie, nie, to jest make mistakes. To myślę, że ogólnie większość ludzi wiedzą, że to nie jest do mistakes, tylko make mistakes, tylko że oni czasami zapominają, żeby to zmienić. To pamiętajcie, że zawsze się mówi make mistakes i nigdy do. Nigdy. Zawsze make mistakes. Na przykład, I make lots of mistakes when I speak English. To po prostu myślę, że musicie sobie tak zakodować w mózgu, że to jest make mistakes. Make mistakes. I make mistakes. To dzięki, że oglądaliście dzisiejszy odcinek. A mam nadzieję, że był przydatny i że czegoś się nauczyliście. Oczywiście napiszcie w komentarzach, co myślicie. Dajcie kciuka do góry, subskrybujcie i... do następnego razu. Cześć.